Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut liesen ech iech e klengen Artikel aus dem lëtzebuergesche Wikipedia vir, an zwar iwwer de Gromperekichelchen. Gromperekichelcher sinn en traditionelle Plat aus gerappte Gromperen an de regionale Kiche vun Zentral an Osteuropa. Et gëtt vill Rezepter, bei deenen den Haaptbestanddeel ëmmer e faserege Bräi aus geschielten a gerappte Gromperen ass. Donieft kann een ënner anerem Eeër, Miel, Ënnen, Speck, Planzefett, Schallotten, Huewerflacken, wäisse Kéis, Peterséileg, Salz, Peffer, Meskott oder Mairon dobäi maachen. Ooh, vill Vokabelen, Dir kënnt déi jo dann nosichen. Donc c'est les ingrédients, tout ce qu'on peut mettre dans ces galettes de pommes de terre. Obscho Gromperekichelcher eigentlech net typesch lëtzebuergesch sinn, gëlle si zu Lëtzebuerg als Spezialitéit. Gromperekichelcher kënnen entweeder salzeg oder séiss, zum Beispill mat Zocker, Friichten, Kompott oder Kanéil, giess ginn. An Nordostengland gëtt et e Plat mam Numm Tatty Fish, Tatty ass d'lokaalt Wuert fir Gromper a Fish well de Kichelchen ausgesäit wéi e frittéierte Fësch. bei deem heiansdo Tomaten oder Kéis dobäi giess ginn. Den Ënnerscheed tëscht dem Gromperkichelchen an dem Schwäizer Rösti ass, datt am Rösti keng Eeër a kee Miel verschafft ginn. Ah sou, Rösti sans œufs et sans farine. Ok. International Varianten, Mat Gromperendeeg gëtt och soss uechter d'Welt gebrutscht, sief et als Galetten oder op méi speziell Aart a Weisen, zum Beispill als Rösti. Brutschen, wat heescht brutschen? C'est une forme de cuisiner. Also wat hu mer dann hei? Däitsch Kartoffelpuffer, israelesch Latkes, Schwäizer Rösti, tschechesch Bamboraki, US-amerikanesch Hash Brown, wäissrussesch Draniki an do hu mer nach lëtzebuergesch Kichespezialitéiten an um Spaweck, dat heescht um Internet, Rezept vun der Kielener Schoul. Rezept mat Fotoen, Rezept vun engem Blogger. Also do fannt der ganz vill Informatiounen. Lëtzebuergesche Wikipedia kann ech nëmme recommandéieren. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi esou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.